Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр өркөн өй билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Оттон бүгүн бээтинсэ, хас бээтинсэ ахсын бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн бары күөх экран иннигэр сөбүлүүр биэрибитин көрөбүт диэн мин олох бигэ эрэнэбин. Ол барыта эһиги биһиги электроннай почтабытыгар итиэннэ эһиги бу социальнай ситимнэргэ баҕа санааларгытын суруйаргытыттан олуһун диэн үөрэбит. Мэлдьи биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Сөп, дьоттон биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, онон бэйэҕит кинигэлэри ааҕыҥ, итиэннэ оҕолоргутун эмиэ кинигэлэргэ сыһыарыҥ. Оҕо эрдэхтэриттэн кыраларыттан. Сөп. Онон дьэ өркөн өй оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр сүрдээх эдэр оҕолор кэллилэр. Көрөргү курдук дьэрэ ол курдук Уйгулаана Николаева уонна Андрей Сивцев Дьокуускайдааҕы МФЦ бу клиентскэй служба исписэлиистэрэ буолаллар. Хөп дьэ онтон Андрей уонна Уйгулаана эһиэхэ тиистиҥэҕэрдэ буолуохтун. Дьэ өркөн биэриини көрөҕүт. Аха, такырачы Бэйатын аҕыйах тылынан билиһиннэриҥ эрэ холобур Уйгулаана холобур хайа улуустан төрүттээххиний? Ха, төкүнүнэн сатыгал минатым Уйгулаана, мен бэйэм Бүлүүгө хуттан сылдьабын. Оо, наһаа үчүгэй дии. Сөп, оттон Андрей? Мен меңе халыңыстан сылдьабын. Аа. Кыра дьон куоракта куоракка көһөн кэлбит. Кэлбиккит дии. Онон куоракка улааппытыҥ. Аха. Сөп, дьэ үчүгэй. Биһиги биэриибит биһиги оонньуубут быраабылата диэн оттон элбэх араас хабааннаах ыйытыылар бааллар. Манна саха сирэ буолбатах, Россия эмиэ ыйытыылара бааллар. Итиэннэ аан дойду сыһыаннаах ыйытыылар эмиэ элбэхтэр. Туох баар бары эйгэттэн барытыттан хабабыт. Сөп. Уонна уопсайа 15 ыйытыы баар. Онтон биэһэ бронза мэтээл кини чэпчэки ыйытыылар, онтон биэһэ орто ыйытыылар үрүҥ көмүс уонна онтон биэһэ кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылара ол уустуктар, ыарахаттар. Өскөнү бардын эһиги таайдаахытына эһиги өркөн өй диэн олох кыһыл көмүс мэтээлбитин түөскүтүгэр кэтэрдэбит уонна оттон эһигини өссө финалга ыҥырыахпыт. Оттон биһиги быйылгы телевизионнай сезоммутугар өркөн өй финалыгар 100 000 уу харчынан оонньонуоҕа. Онон дьэ эдэр дьоҥҥо харчы хаһан баҕарар мэһэй буолбатах куруук. Онон өйгүтүнэн эмиэ этэгилы харчы үлэлээн барыаххытын сөп. Хөп да. Тэжи курдук. Инни диэн тураммыт оонньуубутун саҕалыаххайын унуттан күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ эрэ өссө мин санатабын ааспыт сырыыга биһиэхэ оттон иккис финалистар иккис пара баар буолбута. Ол курдук дьэ Коротовтаах Рахлеев кыайаннар дьэ кинилэр эмиэ финалга киирдилэр. Онон дьэ олус үчүгэй кытаатыҥ. Эһиэхэ эмиэ силиири баҕарабыт. Оонньуубут саҕаланна. Эһэнигитигэр Андрей Сивцев уонна Уйгулана Николаева. Бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Дьокуускай куорат ханнык хочоҕо турарый? А. Хочоҕо турбат. Б. Эҥсиэли. В. Туймаада. Г. Эркээни. Туймаада. Туймаада. Андрей, сөбүлэһэҕин дуу? Уйгулаан ылыым. Сөбүлэһэҕин? Онон эһиги олох бигэ эрэллээххит Туймаада. Аха, Туймаада эрэллээхпит. Сөп, онон биһиги буккуйа барбаппыт. Сөп, уну көрүөххэйин диэри сөптөөх хоруйу баһаалса көмпүүтэрбит көрдөрөр. Туймаада наһаа үчүгэй, маладьыастар. Сөп, манна бэйэ тур, маны кэси тур үгэстээйин булуохтулар еген. Илиилэрин тутуһаллар еген. Во, во, очча ситиһии кэлэр. Онтон манык маныгы мамолдохну туохта кэлбэт аха, Вот. Чэрэ иккис ыйытыыта киириэххэйиҥ. Ханнык көтөр оҕону аҕалар дииллэрий? Дэрэ. Элиэ, аист, хотой, тураах. Аист. Аист. Андрей? Эмиэ аист. Эмиэ аист. Аха, туох тураах иһин албат. Ох, тураах. А? Тураах. А? О, Наоборот уже. Сөп. Сөп, онон эһиги бүтэһиктээх эппиэккит. Б аист. Б аист. Б аист. Дьэрэ көрүөххэйиҥ. Тэп эбитүү сыыһа эбит дуо? Наһаа үчүгэй. Сөп. Үһүс ыйытыыбытыгар түргэн оҥостук киириэххэйиҥ. Илии тыҥыраҕын ыраастыыр, киэргэтэр процедураны туох диэн ааттыылларый? От кутюр, маникюр, педикюр, парфюм. Б маникюр. Тоҕо педикюр буолан? Педикюр диэн бля атахха оҥорор процедураны этэллэр, антон илиигэ оҥоһуллар маникюр дииллэр. О, онон биһиги илиибит ыйытыкпыт илии тыҥыраҕан диэн дии. Илии тыҥыраҕан диэн, ол иһин маникюр буолар. Маникюр. Это билэр эрэ булуохпут да, Андрей? Кыыс киһи билэр булуохтаах. Сэрэ көрүөххэйиҥ, баһаалыста. О, наһаа үчүгэй. Дьэрэ, бронза медали ыларгы чугаһаата, кытаатын. Төрдүс ыйытыга киирэбит. Дьэрэ, быраас ыарыһаҕы тугунан иһиллиирий? Дьэрэ, стетоскоп, термометр, тонометр, телескоп. Стетоскоп да. Стетоскоп или тонометр диэн буолар. Ну, термометр точно буолбат. Точно буолбат, телескоп буолбатах. Я думаю... Иһиллиирий диэн. Иһиллиир диэн это хайдаҕай? Тыгыны истэр туора. Ата маннык хайдар маннык истэр да? Это хайда? Стетоскоп буолуо тонометр диэн метр хара термометр курдук эмиэ тухары маннык кыраадыһы да тугу баҕар кэмэдиэрэ буолуо иһин стетоскоп буолуон сөп курдук. Туох дьаһаныгын? Я ну тяны мен стетоскоп диэн. Тонометр диэн давление Туох давление диэтиҥ? А то давлениенин туурах. Давлениенин тугу мээрийдилери давлениени тугунан мээрийдилери? Тонометрынан. Чere, чүтүгөр эһэн аатыр быраас дьэ курук олох балыһа киитэ хамынык халаатын таһынан иилинэ хажар буолааччы баттын. Лидер эчи ол тэрилэ ким диэни? Стетоскоп. Стетоскоп диир. Чэ, ылабыт да чоҕуна? Ылабыт ха? Ылы хайын. Чэрэ, биһи оҕолорбут арыйда кырдык мунаахсыйдылар. Ол да гынан баран, кинилэр А диэн эппиэккэ стетоскоп диэҥҥэ тохтоотулар. Онон көрүөххэйин баһаалыста. Молодец. Музыка үчүгэй, улат үчүгэй. Дьэ, Ото термометр диэн туох баар күн-дьыл температуратын билэр градусник диэх хоһоп. Тонометр диэн давлениены мээрийдиигир. Дьэ манна баар булааччы бутах. Аха, бір шарик курдук. Аха, бу дьэ оннук эн Ото телескоп диэн көннөрү оттон халлааҥы хулустар баалын телескобунан көрөҕүн. Ди. Сөп онон быраас иһиллиир тэрилэ стетоскоп диэн. Чэ уонна бэһис ыйытыы. Былыргы үһүйээн кэпсииринэн, тэбиэн уонна леопард холбоспуттарыттан ханнык кыыл үөскээбит? Антилопа гну, жираф, лигр, косуля. Жираф буолуо Тоҕо диэтэргэр леопард эриэнчэкэ өҥнөөх батта жираф эмиэ маннык эриэннэрдээх ол иһин жираф буолуо. Ото тэбиэн диэн тугуй? Тэбиэн диэн бile муостаах козел курдукта. Да. Так, тере. Ото лигр диэн тугуй уйгулаана чоҕуна? Лигр диэн лев онно тигр холбоспуттара маннык эмиэ туспа тухар кыыл баар. Кимнээх холбоспуттар диигин? Хахай онно тигр. Хахай онно тигр холбоһоллор эбит да тый. Сөп. Онтон косуля диэн отой атын быһылаах. Буну диэн Ото косуля ми бээтинэрдээхчи. Бэмбигин мультфильмын ханаан кыла харахтар. Ну, леопард он сыгана по косуля. Косуля диэн туох Африка Онтон өҥүнэн тэҥнээн көрдөхө хадьар леопард жирафа ордук дьүөрэлэһэллэр. Дьүөрэлэһэллэр да. Косуля. Ото гуну олох атын табаарыста. Олох сыһыана хуохта гуну. Ну так, по пятнам, туох бээтиннэринэн хайгы көрөт. Но гнуга, по-моему, бээтиннэр как я Чэ, онон эһиги хоруйгут эбэтэр эһиги билигин. Көмө туһаныахтын сөп. Эр бики көмөлөөх этиини оны эппэтэхпин дии. Көмөнү билэбит аха. Икки көмө бар. А ханнык көмөлөр балары этер? Биоһун, биоһун, Биһен, биһен. Право на ошибку. Уну право на ошибку. Тирэх көмө диэн. Олох уйгулана бартын билен олорор эбит. Мин өссө эппетим диэн ханааргы олоробун. Бравланы. Себеп онон хайыгыты? Жирафа диэн билмин. Сөп. Неме жираф. Аха. Биһиги ыччаттарбыт Андрей уна Уйгулана жираф диэн түмүккэ кэллилэр. Онон тандьара компьютербит баһаалыста көрдөрөрө сөптө сыыһа. Хыстыгыта бүтэҕит, таққан бараҕыт. Эһи көмөлөргүт туһата халаллар. Болдун. Болдун да. Да. Чere көрүөх хайын. Жираф, Сөп, Отон тебиэн диэн холобур туох бөрбүлүүдэ атыылар тебиэн диэн. Көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй. Хадара миске бөрбүлүккэ ми майгыныр бата тебиэнге. Уонна ойута билле кырдьык леопард курдук че. Аха, леопард. Онон же кинилерге ник үһүйээн бар эбит. Аха. Теп о былыр же бу леопард, уонна же бу тебиэн холбоспуттартан жираф үөскээбит диэн кэпсиилэр. Өсөмө ханнара аахпытым. Жираф биир саамы чугас аймаҕа таба дииллэр. Көрүҥ эрэ төбөтө майгынныыр ди табаҕа эмиэ. Аха, төбөтө майгынныыр. Аа, ди. О мин ханнары неген аахпытым эмиэ бу холобур бегемот самай чугас доҕоро кит. Көрдүгүт? Голубой кит бар, бата синий кит. Океаҥҥа уста сылдьар. Ынырык улахан дии. Кинилэр аан бастаан тэҥҥэ бииргэ үөскээбиттэр. Биир кыыллар. Онтон хайдыһаннар биирэ бегемот буолан хаалар, биирэ киитинэн хаалар. Ол курдук, ол курдук бу эмиэ жираф, оны таба эмиэ аймахтыылар диэн этэллэр. Сөп. Чэ, ити курдук күндү көрөөчүлэрбит өссө элбэҕи билин билэн көрөн иһиэхпит. Кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ биһиги оонньуубутун салгыахпыт. Биһигини бииргэ буолуо. Ити курдук рекламаҕа тохтобул түргэн үлүгэрдик ааһа оҕуста. Онуттан күндү көрөөччүбүт биһиги бу бастакы кыттааччыларбыт Андрей уонна Уйгулаана дьэ боруонса мэтээли ылбыккытынан эҕэрдэ буолуохтун. Биэс хоруйу дьэ үчүгэй баайтык сыыһата оһох бартын сөпкө таайдыыт уонна олох биир да көмөҕүтүн туһамматыгытынан маладьыастар эһиэхэ билигин дьэ өссө ыраатаргытыгар кыаххыт баар. Эп үчүгэйдик хаҕалаатыгыт. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Уопсайынан розовай өҥ киһи настроениетын көтөҕөр. Уонна мин санаабар өссө ситиһиини аҕалар дии саныыбын. Чэрэ үчүгэй үрүҥ көмүс мэтээл ыйдыктара оттон биллэн турар арыы ыарахаттар. Эп анаһаати туо жирафин кудук буолбатахтар арыы да ыарыылар хэп. Онон чэрэ болҕойобут. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Кэрэ географияны төһө билэр эбиккитий? Португалия киин куората ханныгый? Мадрид, Брюссель, Лиссабон, Осло. Тохтяныгыне. Ну, короче, Мадрид, Испания кене, Брюссель, Бельгия, Осло, Норвегия, Лиссабон. Лиссабон қалыр да? Жа Лиссабон талабы. Так, четвер дері Андрей оло быһааран кэбистэ. Мадрид ханнык диэтин Андрей? Испания. Испания. Там Брюссель. Бельгия. Лиссабон. Лиссабон, вот Португалия столица. Осло. Норвегия. Норвегия, да. Че, көмөл бакыт. Олох тугу да букуйбаты. Сәп, чере. Онон Лиссабон диэтигит. Чере, көрүөххайын Португалия киин куората ханнык куорат эбитий? Көрүөххайын. Самай сөп, эҕэрдэ, молодецтар. Оло чүйді география оло чүйді үөрэммит эбикки. Учууталгыт көр олорон үөрэ олорор булуохтаах. Оу, дьэ чүйдүк. Олох Андрей молодец диэбитэ буолуо. Хадьа. Хэ? Отон кырдьык Португалия диэн биир аан дойду хаамайыттан хайдыылаах дойдута буолар. Дэлэҕэ кини португальскайдыы тыл оннооҕор атын дойдуларга кытары тэнийэн турар. Сүрдээх элбэх эмиэ колониялардаах этэ. Онуттан биллэр да дьоннор бааллар. Кинилэр истэригэр аҥардас хаамай аан дойду биллэр футболиһа Криштиану Роналду буолуон сөп. Сөп дьэрэ иккис ыйытыкка барыаххайын. Молодецтар үчүгэй баран иһэҕит. Эһинигитигэр дьэрэ бу биллэр артыыстар бааллар. Бу артыыстартан хайалара биир киинэҕэ икки оруолу толорботоҕой диэн. Сөп да? Ол аата биир киинэҕэ иккилии оруолу оонньообуттар. Илэтүүт? Биһиги Россия биллэр артыыстара Евгений Леонов, Олег Янковскай, Клара Лучко, Юрий Яковлев. Дьари ыараата быһалаахта эһиэхэ. Бу мин кэннибэр бу таблоға көстөр. Көргө көрдүк Леонов, Янковскай, Лучко уонна Яковлев. Наһаа үчүгэй быһыы барыта билэр сөбүлүүр артыыстарбыт. Эһин санаатыгар киинэлэрин төһө көрбүккүтүй? Чэ, холобур Евгений Леонов дианым, либо Юрий Яковлев. Юрий Яковлев туох ол туга туох Иван Грозный киинэтигэр курдук. Онно Иван Грозныйга киинэ кими оонньообутай? Иван Грозный, он ол туох современный советский работник. Сөп, хеп хепкетин Андрей. Хепке эттин. Ол гына ыйытыгын өйдөөн ахара бу артыыстартан хайалары биикинэҕэ икки ролу толорботоҕой диэн. Наоборот. Аччоҕуна Евгений Леонов Юрий Яковлев отпадают да. Ото Леонова ханна көрбүккүн икки ролу? Эттин Леонов этинчи. Леонов ханна көрбүтүм уже өйдөн похадара. Сөп жере. Ол аты Яковлев болбатах дедиз. Яковлев Иван Васильевич меняет профессию диэн оонньообута диэтин, икки оруолу оонньообута диэтин. Сөп. Эн ханаар. Э манна дьэ биэһин биэһин диэн туһаныахтан сөп, икки сыыһа хоруйтуоруон сөп. Эбэтэр тирэх көмөнү туһаныахтан сөп. 50-50 гына Евгений Леонов не Юрий хиталыхтара же. Үйден халыктара. Ачаны билбет доктор халыктара. Право на ошибку лучше. Право на ошибку? Эрее хуакта. Сөп. Чочоно билбек буоллаххына кыдьык наһаа туохтуу хатааман төһө даҕаны риск благородное дело дииллэр биллэн турар гынан баран эмиэ даҕаны ытатаҕын тутуоххутун эмиэ сөп. Янковский типта. Эһиги чутур хайыыдый? Көмө ылаҕыт. Аха. Көмө ылаҕыт. Көмө ылабыт. Аха, тирэх көмө диэтин дии. Тирэх көмө. Тирэх көмө. Право на ошибку. Онон компьютер бүөт Доктора, ону тыһын би кимер этиэхтээххит. Ата холобура эппитин кэннэ сыыһа буоллаана иккистээн эппиттин. Хин бир кыайаҕыт. Бу аһараҕыт. Аһараҕыт аха. Сөп да буолун, сыыһа да буолун салгыы оонньуубут. Олег Янковский. Ким дии? Олег Янковский. Олег Янковский диэн диһааныгыт. Сөп, онон биһиги Олег Янковский диэн биһиги ылыаххайыҥ Олег Янковский диэтилэр. Кини икки тэҥ оруолу биир киинэҕэ оонньооботоҕо диэтилэр. Оҕолор да үчүгэйдик билбэттэр, хэрийэн көрөн этэллэр, уонна кинилэр санатабын тирэх көмөнү ылбыттара. Сөбдьаранан көрүөххүн баһаалса сөп дуу сыыһа дуу? Сепкет диир Ага, хепта дьэ бу Евгений Леонов джентльмен удачи диэҥҥэ оонньообута өйдүүбүт доцент индии Аха, сөп. Оны хайлааҕы. Буну бир хайлааҕы оонньуур. Бу бу хеп уонна били детсад хэбилисейин оонньуур. Бу хепке тиир. Онтон бу Клара Лучкова буллаҕына 12 ночь диэн киинэ оонньообута, онно бииргэ төрөөбүт кыыстаах уолу оонньуур. Хепта. Принцы уонна принцессаны. Онтон эпипи куду Юрий Яковлев Иван Васильевич меняет профессию диэҥҥэ Иван Грозный уонна билиҥҥи аныгы современный кэм киһитэ. Онтон Олег Янковскай оннук киинэлэргэ оонньообута. Киниэхэ хаамый билэр киниэтэ Мюнхгаузен. Дии. Чэпчэчи курдук халгыы бардыбыт эһиги биир көмөҕүтүн туһанныгыт. Биир биэһин биэһин диэн хаалла. Өп. Чэрэ салгыы үһүс ыйытыга киирэбит. Василий Семенович Яковлев Далан саха народнай суруйааччыта Тулаайах оҕо диэн айымньытын нууччалыы тылбааһа ким диэний? Жизнь, ставшая судьбой, Легенды Белого Севера, Глухой Вилюй, Бедная сирота. Бедная сирота буолбатах буолуо да? Даран хабарстой эппит. Бедная сирота. Валяс легенда Белого Севера. Глухой веллүү диэн истэн ылбытым ханнары гынан баран точно билбэппин. Баҕар тулаайах оҕо диэн буолбатаҕа буолуо. Атын туспа кэпсээн буолуо дуо? Ай. Ну, 50 на 50 тут. Дьэтон Василий Семенович Яковлев Далан дьэ Тыгын Дархан диэн айымньыта романа дьэ был ото киинэ буолан да бу аҕайах ыллаҕата сүрдээҕин элбэх бириэми бөҕөтө ылла биир улахан эпопея буолла. Онтон дьэ бу биир биллэр айымньыта Тулаайах оҕо диэн. Дьэ бу Тулаайах оҕо нууччалыы кинигэтэ ким диэн ааттааҕый? Анатабын өссө эһиэхэ биир көмөлөөхпүт биэһэн биэһэн диэн. А так Андрей туох дии Тух, ну, как, не знаю, по логике. Угу. Жизнь, ставшая судьбой, либо бедная сирота, хайнер. Глухой Вилюй, да. Глухой Вилюй диэн, он легенда Белого Севера. Это легенда Белого Севера, михами буолбатах курдук тоҕора. То оҕо туһунан, киһи туһунан, а Глухой Вилюй, он... Жизнь, ставшая судьбой диэн. Уйгуланатым марын туох синиһэн хаалбыккыны туора глухой Вилюй иин диирэтин. Ханнары ханнары аахпытым да истэн хаалбытым да иһин маннык знакомай тугум хаамай бу балартан бэппиэттэртэн хаамай билэр ханнар истибит тугум буолан. Ону холору ото манна кэлэн варианнарга бар. Манна кэлэн варианнарга бар. Туосианыгыны буккуйан киллэрбиттэр диэханыгында эбитер. Буккуйан киллэрбиттэр. Сөре? 50 на 50 на 50 улахай. Биэһэн биэһэн диэн көмөнү ылаҕыт. Сэбдэрэ биһиги уйгулаанабыт өссө үчүгэйдик эппиэтигэр хоруйугар олох эрэллээх буоларын курдук баһааса көмпүүтэрбит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Дьэрэ икки сыыһаны туораттылар. Наоборот. Төһө көмөлөстө көмөҕүт бүтэһик көмөҕүтүн туһанныгыт? Зачем плохой велю ходу? Легенда белая сера диэн атын тоҕо легенданы кэпсиир курдук Может, это все-таки легенды? Легенды де хайарак. Андрей Марын бедный сирота диэбитин еще. Диэххин баҕарбытын дии. А ох, наоборот, типа, наһаа простой курдук. Да, простой курдук. Чere? Глухой Вилюй диэн тылыха тоҕо диэтэргэр буоле ханнар истибит курдукпун. Онтон легенда белая сера диэн ханна да дара атын туора баҕайы. Ота сыһа балаанын анньуу буоллаҕа дьэ. Оонньуу да оонньуу диэн. Сөп. Ну, когда наоборот легенда Белого Севера тылых барар. Диэхин баран Легенда Белого Севера диэн ылыхын бараҕан. Оттон дьэр ото чону биир ханаа кэлиҥ. Глухой Вилюй. Ча Глухой Вилюй. Глухой Вилюй. Сөп. Андрей хымнаҕас киһигин быһалаара. Сэрэ ыллыбыт онно дьэ уйгулаана. Этэргэ ыллы эппиинэс барыта иэхэ буолар. Сыыһар түгэҥҥитигэр оттон эн эн буруйум буолар хепте. Андрей этэ хатаата дии. Хеп. Онон дьэ ыллыбыт биһиги. Глухой Вилюй. Дьэ оны көрүөххэйин баһаалыста септээх хоруйу. Илиигин бу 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 Олох хараантын эйиэхэ төбөҕөр кэлбитэ дии глухой Вилюй диэн. Ону диэхтээх этин санна. Билбэтим тоҕор. Дьи, чэ бу чахчы Далан Тулаайах оҕо диэн айымньыта аха бу Лидия Лебединская диэн аха Лидия Борисовна Лебединская диэн тылбаастаабыта кини бэйэтэ буолла дьэ бу Алексей Толстой аймахтарыттан сыдьааннаах дьаха биллэр суруйааччы уонна тылбаасчыт этэ да. Сөп билигин биһиги оттон арыйдан өссө туохтуубут кыратык уоскуйа түһүөххэйиҥ хэп билиҥҥи туругунан Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытын эппиэттээтигит. Уонна билин кылгас реклама тохтобул кэннэ эмиэ биһиги салгыы эһиги билиигитин тургутуохпут. Анан биһигинниин бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ курдук биһиги салгыы Өркөн өй диэн оонньуубутун салгыыбыт. Биһиэхэ Андрей уонна Уйгулаана эпидеркээн оҕолор киирсэ олороллор. Уонна эһиги олох саҥа специалистар буллаххыт. Олох эпидердер киччаһаатар. Олох хараххытыт олох умайа сылдьар. Биһи хаһаан эрэ эмиэ били университети бүтэн орон баран эмиэ олох барыта олох барыта кэрэ курдук саныыр этибит. Олох эһи оннук санатаҕыт миэхэ олох эдэр саас олох илгийэр эһигиттэн наһаа үчүгэй. Сөп да. Сөптөнөн үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһиги үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыгар кэллибит. Эһиги хомойуох иһин биир даҕаны көмөҕүт суох өйдөөн кэбин. Сөп да. Дьэ билигин биһиги зоологияны төһө билэр эбиппитий? Куобах ханнык континеҥҥа суоҕуй? Австралия, Соҕуруу Америка, Африка, Антарктида. Антарктида буолуо да? Наһаа бурустая буолла Антарктида. Ну, Австралия истибитим аҕалбыттара. Бастаан онно суох үһү. Аҕалан баран. Или туора, или тухтум. Не знаю. Африка бар. Африка бар, Соҕуруу Америка. Бар, очо Антарктида. Ча Антарктида. Антарктида. Антарктида дьаныс. Антарктида да. Куоба. Куоба хайда өҥнөөҕүй олор? Атын ара атын сезонуттан тутулуктаах. Күн маҕан. Сайын боро. Оттон Антарктида диэн хайдах континеный? Тымныы. Южный полюс. Антарктида. Так. Так, чere. Антарктида. Антарктида диэн. Антан туох диэханыгыный? Чээн билиш. Ну, наһаа кадар просто. Антарктида тут Пингвиннэр баалар она үрүнэ бар. Үрүнэ баалар билбитер что ли. Аны кобах жана аны Антарктидаҕа тоохтоҕуна үүнээйи улахан хоқ быһылахпыттан кобах тохра үүнээйинэн аһыннаада буо. Ол иһин Антарктида хохтора буола. Антарктида. Аны бүтөт. Чэ, оҕолор күлэн халан туох син эппиэкэ кэллигити? Антарктида. Антарктида диэтиитте. Антарктида куобах уотяныгит. Ото үрүҥ эһэ тоҕоро баар диэтиит. Балык сиир. Anta балыгынан ахир буо. Отарай баҕар биһи куобахпыт эмиэ баар балыгына Аават. Вот да. Африкаҕа бар да куобах? Бар. Көрбүтү. Тылчы бадыга да көрбүкү да деп. Чэ, оҕолор бүтэһик эппиэккит хоруйгут? Антарктида. Ким бир Антарктида? Олақ харбыт болсын көрдік Антарктида елор биир кем. Чэ болдун Антарктида бұл Антарктида. Көрүөх хайын дьэ. Аха, билин туох булла. Хин бэйэҕитигэр тугу эрэ эмиэ эбиниэххит булла. Дии хин биир хаһаҥа үчүгэй информация булла. Сөп, чэр онон көрүөх хайын баһаласта биһи куохпут дьэ ханнык континеҥҥа суох эбитий көрүөх хайын. Наһаа үчүгэй. Молодецтар, оҕолор олох дьахайдыы оҕолор баҕалбыттар, я. Тү-тү-тү наһааны билин ди ахара билис глазигынан кибиһэн билин туоран халыттара. Сөп, чэрэ Антарктида диэн сөптөөх хоруй. Кирдик үчүгэй баатыка ааҕан таһаарды кирдик. Онно куобах барахсан үүнээйитэ хуох булаа тугу да хибэ буллаҕа ди. Сөп. Дьэ уонна бүтэн маннык өйдөөх оҕолор хайаан даҕаны үрүҥ көмүс мэтээли лахана табыллар. Бүтэһик ыйытыы киллэ. Тэп да, кытаатыҥ. Ситиһиилэр баҕарабыт. Онон дьэрэ, велосипед чааһыгар туох киирсибэтий? Киирсибэтий. Кассета, глагол, клюшка, петух. Чааһыгар киирси чаас диэн ата маннык турар чааһа. Ото барытыгар уопсайынан маннык дьардьамата баар дьибаннык велосипеди хараххар көрөҕүн дии. Онно барыта холобур ааттардаахтар дьи. Педаль, ону маннык. Петух диэн бар да. Бар Бар да. Көрө дьоннору велосипедтээси, оны уже туттуотаам. Кассета диэн бар быһылаах бил маннык сыабын киэнэ. Клюшка диэн ол педаль. Велосипеди я айан кэбиспиттэрэ да билигин отон велосипедтен ордук атын тугу даҕаны айбаттар диэбит курдук. Ону этэллэр дьи. Велосипеди айбытын кэннэ тоҕо мин иккистээн велосипед айаһатыахпыный диэн эмиэ онноор сомоҕо домох курдук этэллэр дии холобур кэпсэтэргэ. Оттон ити олох былыр оннооҕор били эпоха Возрождения кэмигэр оннооҕор Леонардо да Винчигэ сыһыараллар да бу велосипед схематын оҥорбут киһи хаҕалаабыт киһи диэн кини диэн. Сөпчө эрэ эһэн ааҕатыгар бу ааттаммыттартан велосипед чааһыгар туох киирсибэтий? Ну, глагол либо петух. Наһаа простой буолуо дьэ глаголами петух буолар диэн. Ну, Антарктида эми простой это А то билбэтим быарыыкатын бой. Клюшка, кассета. А, что, глагол туох буолуна? Петух диэн холобура били манык тыаһатар зонуга буолуон сөп, кассета диэн манык сыабын киэнэ буолуон сөп. На кружку на глагол хаалаанан. Клюшка диэн аны холобура тугу тиихамаларгын туох да түбэспэт курдукча. Чэрэ? А глагол? Эми тохтоо курдук. Андрей Уйгулана. Клюшка. Клюшка, да. Клюшка. Андрей я так клюшка ехистим. Тодора Андрей. Хөбүлэһэн да клюшка иеңге. Сөбүлэһэр. Хөбүлэһэр курдуккун да. Отун мин өйдүүбүн хэпте Уйгулана ааспыкка холобур маникюр диэн таайар кыыс темата буллайы. Отон манна билсибитин арый да уол оҕос баҕар эн толкуйдаан көрдөххүнэ. Че, онон оҕолоханыка кэллигити? Клюшка диибин. Клюшка. Андрей хайыгыный сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэм. Андрей арба биһи эйин хымнаас киһиин диэппитчи, те буоллун. Ол гынан баран мэлдьи эрэммэ паатыга гыттарга. Хепта. Хороор бэйаар ылыаххын наада эмиэ күүһү хепта. Чэпчэ бүтэһик быһаарыныыны, бүтэһик тылы. Чэ ол да буоллар биһиэхэ уйгулаанабыт клюшка диэтэ. Онон клюшка диэн биһи ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Дьэ биһи оҕолорбут үрүҥ көмүс мэтээли ылаллар эбит туһуохтуу баһаалса дьэ көрүөххэйин эрэ. Бар тайан дьаппыт. Олох үчүгэй. Дьэ үчүгэй. Уйгулаан олох интуиция сүрдээх эбит, э? Да? Эбитэ тугуй дии? Боло. Көрөйө кыргыттар интуициялар уолтардаах күүстээх хепке теллер. Олох. Манна үһүс харахтаах буоллаах. Бар. Нан эрэнньэхтаахын. Сэрэ инни диэн тураммыттан эҕэрдэллээн тураммыт жаттон халгы ойнуйбут туһуохту үрүн көмүнэн хеп буолаҕат туо. Атын достойно ньуус. Достойно ньуус да. Бачча кэлэн баран дии. Чэпчэрэ онон кыһыл көмүс медальга үөрэ-көтө киириэххэйиҥ. Тохтоо, чэпчэрэ ыйытыкпыт маннык. Французтар Көтөр крыса диэн тугу ааттыылларый? Дьэ манна хопто, чайка да, тураах, көтөр кутуйах, холууп. Холууп. Хопто ботохто. Холууп? Точно? Точно. Холууп диэбит. Баран дальше барат. Жere быһаарын эрэ холобур Андрей. Эн тоҕо холууп киэргин? Тоже көтөр крыса диэн тухтары. Тохтяха ол холуптар өлбөх, ол иһин аяқтарын. Короче, ханан истибитим диэхэ. Аты хопто эмиэ элбэх баайды. Бия маны ол силбэ хоптар бааллар. Ата холуп, холобура голубь. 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 Көтөр крыса. Крыса хайдах нөй? Маҥан да бар, серый да бар. Хара да бар. Ханар истибитим, короче, просто көтөр крыса диэн холуптары. Холуп диэн да. Сонно холуп диэбит бу. Тураах. Тураах? Тухто. Тураах точно буолбатах. Көтөр крыса диэн алата туох ара билиманы куоран хиир, туора килиэбинэн ахыр. Хлебинен вот хлебинен ахыр диэн тип этих баарым быһалаах. Холуптары. Көтөр хотуйах диэн чайки. Летучая мышь. Олонук болбат. Холобура көтөр крыса диэн крыса билиманык наар уоран тугура хииртэн хутанан аттаабыттар буола. Онтон көтөр кутуйах диэн уоран аһаба по бэйте хиджер бутуспа. Ол иһин буолан холуубу баара аттаабыт буолуохтарын хэт. Уоран аһыгыр буолуо. Холуп? Аха. Мен эмиэ билэһэбин. Чэрэ, онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгутун этиҥ эрэ, үчүгэйдик иһиллэр гына. Г холуп. Г холуп. Аха, французтар көтөр крыса диэн холууба аттыылар диэтик. Чэрэ биһи холуп диэн ыллыбыт уонна көрүөх хайыҥ баһаалыста. Нерэ? О, молодецтар, молодецтар. Холуп, холуп диэн хаам хөпкө тигити кичөтүн этен харбы кытыр барыта оттон сөптү бэһэр. Аха. Кинилер астарын холборун аха булдьаан сииллэр. Өссө туохтуулар эбит. Холуп бэйэтин маннык көрүҥэ атын холуп өлбүтүн сиир эбит. Крысаҕа маргынарыппыттар эп. Онон чэ инни курдук кэтээн көрүүлэринэн оннук буолбут эбит. Онуттан биллэн туран наһаа элбэхтэр эбит. Францияҕа холуптар онуттан онно манна дьэ түннүгүнэн дьэ тоо бар дьэ тон ыһыытаан хаһыытаан килтитэн да сөп онон дьэ биһи эмиэ биллибит чэ күндүгүрэ сүрбүт билигин эмиэ кылгас рекламаҕа барыаххайыҥ ол кэннэ оттон биһиги дьэ Андрейдаах Уйгулаанабыт дьэ халгыы киирсэллэрин илэ харахпынан көрүөхпүт эт кулгаахпынан истиэхпит биһигини бииргэ буолун. Биһиги салгыы өркөн өй оонньуубутун ыытабыт. Оттон биһиги биэриибит чугас доҕоро айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онуттан күннэтэ саҥаттан саҥа кинигэлэр таххан иһэллэр. Холобур дьэ бу быйыл оттон Улуу Кыайыы 77 сылын үөрэ-көтө көрүстүбүт. Суруналыыс уонна суруйааччы Афанасий Гуринов Арчылан дьэ бу «Ийэлэриэм мин кэллим» диэн бу наһаа үчүгэй сэһэнин дьиҥнээх олохтон буолбут дьэ бу эһиги ааҕыаххыт олох умсугутуулаах баҕайы киһи эрэ ааҕылыруох курдук. Онуттан хаһан баҕара хаха дьонуттан оннооҕор ыччаттар иһин көрүстүбүт даҕаны чуумпудук олордубут даҕаны туох эрэ абааһылааҕы, сибиэннээҕи, иччилээҕи кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Онугу хэҥээрэр дьоҥҥо эһиэхэ дьэ бу таайыллыбат дьикти күүс диэн көстүбэт эйгэ кистэлэҥэ диэн эмиэ наһаа үчүгэй кинигэлэр тахсаллар. Онуттан айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыгар, лааппыларыгар хайаан да тиийиҥ. Мантан элбэх араас кинигэлэр оҕолорго, улахан дьоҥҥо, хахалыы тылынан, нууччалыы тылынан омуктуу оннооҕор элбэх справочниктар да баалар, энциклопедиялар да баалар уонна сувенир эгэлгэтэ эмиэ бааллар. Олус үчүгэй маҕаһыыҥҥа сылдьыҥ. Сөп оттон дьэ биһиги өркөн өй оонньуубут. Кыһыл көмүс мэтээл икки сыытыгар киирдибит. Биһиэхэ дьэ бу Уйгулаана уонна Андрей диэн эдэр ыччаттар киирсэ олороллор. Кини дьэ бу многофункциональный диэн буолар буллаҕа да. МФЦ диэн аһаһар. Ол тэрилтэ эдэр специалистэрэ. Чэ, онон дьэ икки сыытыбытыгар киириэххэйин баһаалыста. Эһи дьэрэ болҕомтоҕутугар хаартысканы көрүҥ баһаалыста. Дьэ бу ааһа көрдүгүт дии. Бу ото историяҕа кини хаҕа чаҕылхай личность аҕыйах буолуохтаах. Дьэ бу Британия королевата Виктория. Онон дьэ кини халайбыт кэмин оннооҕор туох викторианский кэм диэн ааттыыллар. Сөп? Дьэ, билигин киниэхэ сыһыаннаах ыйытыы. Британия королевата Виктория 64 сыл халайбыт эһэп дойдуну. Дьэ бу халайбытын тухары кини тугу ситэ сатаабатаҕай, билбэтэҕэй диэн ыйытык баар. Онуоха хоруйдаргыт манныктар. Дьэрэ, ыраахтааҕы мантиятын кэтии, контрданс үҥкүүнү, английскайдыы ыраастык саҥарыы, ааҕыы, суруйуу. Ол эбэтэр аахпат да суруйбат эбэтэр үҥкүүлээбэт, мантияны кэппэт, английскайдыы ыраастык саҥарбат. Туох дьаһаныгыный? Так. Ну, английскайды Раз. раз саҥарбат. Ну, мантиялаах. Мантия туох хайах хайаабата буолуо. Ну, хатыр ийэн. Коронацияны ааһан Хаартыскатыгар хайаабыт. көрдөххө мантия тоһохторор дьэ. Ну, всем. Үҥкүүнү да үөрэтэр ини да Историяттан биһи бары билэбит Виктория ыраахтааҕы кинини наһаа элбэх эмиэ оҕолоох да этигилы герой ийэ уонча оҕолоох. Оны то бар Европа эбэтэ диэн ааттыыллар. Кини сиэннэрэ араас дойдуларга эмиэ халайааччы буолбуттара. Бэл оннооҕор биһиэхэ Россияҕа, бу ыраахтааҕылаах Россияҕа император Николай II кэргэнэ Александра Федоровна бу Виктория королева олох бар-суох төрөппүт сиэнэ буолар. Либо кадьыкты ол английскай үчүгэй хаалбата ол. Вы Тоже туттар барта немецкая ветвь династии туора истеһдьүүт. Это вы. Британия королевата. В. В. Эһи быһаарыҥ тоҕо В. Да мен Андрей Геринен. Ответственный бартым меха, да? Ну, то тоже ну, бэйэт эппиккит курдук туох улахан семья бу. Туохтар, ону ол туга барыта туохтан Ганновер дуора диэн немецкий туохтан династияттан сыһыаннаахтар бары. Ол кини оҕолоро холобур кэргэн таххан барар, атын омукка барар буллахтар Кини бэйэтэ Британиятыгар олордоҕо дии. Аҕата буолуо король Георг ханныгыра суоттаах. Бэйэтэ ол инитигэр Германия айн олорбута буолуо. Ким? Виктория. Олорбута да. Ну, Эн историяны токурутан эрэҕин. Британия королевата Германия олорбута диэн буолан эрэ. Чато кэжик буолун сөп биһиги холобур Екатерина Вторая-быт холобур эмиэ немка этэ буллаҕа ди бастааҥҥыта биһиэхэ кэлиэннинэ. Ото холобура ааҕыы суруйуу наһаа ахпахха суруйбах холорбутум. Оттон ыраахтааҕы кини этэр эрэ буллаа, ону бар толорор булаттар. Онтон онун таһынан хин бир тохроманык личный письме хин бир ыытыһаллар баттын ону Кимиэхэ эрэ хоруттара олорботоҕо буол, бэйэтэ хоруйбута буолуо иһин биир. Ола маны хуруйа олорорун көрөҕүн да хараххар маннык. Көрөбүн. Кыһаллан ахан. Онтон контрданс үҥкүүнү холобура ол хаҕанан баал бөҕөтө буолар буоллаҕа чэ иһин хайаан да хатыахтааҕа буолуо. На ыраахтааҕы мантиятын кэти. Онтон кэттэ буолуо. Ол иһин биир вариант хаалар английскай ыраастык Кэппитэ булу диигин да. Ыраахтаах мантиятын кэппитэ булу ол иһин биир вариант хаалар диэн булар да. Ото баҕар английскай дии хаҥарбыта буолуо дии. Очону ыраахтаах ыраасты ыраастык именно хаҥарар акценнах. Хаҥарара буолуо гынан баран ыраастык саҥарбата буолуо. Ото манна көннөрү ыраастык диэни ылан кэбисэ английскайдыы саҥарыы да диэн буолуо. Ол атын эппиэт буолуо этэ Буолуо этэ да? Дьэ, хайыыбытый еще, Андрей? Чэ, В. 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 Чэрэ ылыаххайыҥ. Биһиги кыттааччыларбыт Андрей уонна Уйгулаана, Британия королевата Виктория 64 сылы быһа баһаамы биир аан дойду кыахтаах дойдутун халайан олорбут ыраахтааҕы дьахтар, Англияны то барыттан баһылаан олорбут уонна хас эмит оттон колонияны халыйан олорбут ыраахтааҕы дьахтар английскайдыы ыраастык саҥарбат диэн хоруйга тохтоотулар. Ону биһи ыллыбыт уонна сөпчэрэ көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Хайа, оло Соһуйдубут да олох хайдар улуйан хаалдыбыт. Дотон эбэтэр туох буолла дии. Дьэр иккиһи эпке пиэтээти. Наһаа үчүгэй. Английскайдыы ыраастык саҥарбат эбит. Той диэр кини ийэтэ Германия герцога герцогын кыыһа. Тоторо аха кини ийэтэ Германия герцогын кыыһа Олин дьиэлэригэр наа немецтии кэпсэтэллэр эбит. Онтон онон кини ыраастык английскайдыы кыайан хаҥарбатах эбит. Наһаа дьикти дии. Оны бүтүн дойдуну халыйан олорор. Сөпчөрө инни диэн тураммыт үөрэ-көтө биһиги үһүс ыйытыкпытыгар киириэххэйиҥ. Чэрэ, онон арыы даҕаны Британияттан хахабы сиригэр төннүөххэйиҥ, бэттэх кэлиэххэйиҥ. Уонна дьэ бэйэбит дьоммутун дьэ төһө билэр эбиппитий? Өксөкүүлээх Өлөксөй, Алексей Елисеевич Кулаковскай биһиги баар-суох тумус туттар саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ өркөн өйдөөхпүт, бөлүһүөк киһибит эрэ. Кини үс сиргэ сэргэ туруоран турар. Ол курдук Үөһээ Бүлүүгэ уонна Өймөкөөҥҥө туруорбут эбит. Оттон үһүс сирин дьэ ханна туруорбутуй диэн ыйыталлар. Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы, Уус Алдан. Мин Таатта диэн Тоҕо? Онтон Тааттаҕа холобура элбэх суруйааччы тахсыбыта Тааттаттан. Эниин анна сүгүрүйэн баҕар Тааттаҕа тиийэн туруорбута буолуо. Чалар. Биһиги кыттааччыларбыт Таатта эмиэ таларын. Уйгулаана уонна Андрей олох кыһыл көмүс мэтээлтэн олох чугас сылдьаллар. Аҕыйах хаамыынан, онон дьэрэ, кинилэр толкуйдуулар оллор. Сөп дьэрэ. Таатта диибит. Өксөкүлээх Өлөксөй Өймөкөөҥҥө, Үөһээ Бүлүүгэ уонна өссө ханна сэргэ туруорбутай диэн ыйытыкка эһиги Таатта. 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 Онтон ону быһаарыҥ эрэ. Ото мен холобура хайдах билимин Тааттаттан элбэх суруйааччы төрүттээх, ол иһин онно сүгүрүйэн олонно үһүс сэргэтин онно туруорбута буолуо дии Ону Андрей Сөбүлэстик. Сымнаҕас курдук сөбүлэһэр. Сөп. Оту ми эйиэхэ эппитим дии. Туос эппиппин хороҕор эмиэ бэйэҥ эр киһи тугуду өсө бэйэҥ бүтэһик тыл эйиэхэ булуохтаах диэн эмиэ эппитим дии. Ну, ааспыкка уже аны хайабыт. Ну, ааспыкка да ол. Сөп. Сөп. Онон бүтэһиктээх хоруйгут эсибидетиҥ эрэ? Таатта. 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 Таатта улууһа диэни ылыаххайыҥ уонна дьэ баһаалыста көрүөххэйиҥ. Дьэрэ Өксүкүлээх Өлөксөй өссө үһүс сэргэтин ханна туруорбутай көрүөххэйиҥ. Таатта дуу, Таатта Алексей Елисеевич Кулаковскай бэйэтэ Тааттаҕа төрөөбүтэ да. Чэчэр хэптээх эпиити көрдөрүү. Дьэ, Чурапчы булан хаалла. Бэйэтэ чахчы кини Тааттаҕа төрөөбүтэ, хэпкэ тиий, Тааттаттан элбэх уруйааччы, элбэх олоҥхоһут тахсыбыта диэн. Ол гынан баран, кини дьэ бу Үөһээ Бүлүүгэ, Өймөкөөҥҥө уонна Чурапчыга туруорбут. Тэп да. Онон мин билбэтим, мин Бу маны тоҕотун эмиэ билиэхпин наһаа баҕарабын сэптэ. Маны сэ чинчийиэххэ наада эптэ. Тоҕо Чурапчыга туруорбутун, тоҕо Өймөкөөҥҥө туруорбутун, тоҕо Үөһээ Бүлүүгэ туруорбутун. Онон чэ, наһаа үчүгэй кириисэ бэттэх кэлиҥ эрэ Уйгулаана уонна Андрей дьэрэ. Хомойуох иһин бэрт кыранан кыһыл көмүс мэтээлгэ тиийбэтиин олох кыранан. Дьэ, эһиэхэ бу наһаа үчүгэй дьэ үрүҥ көмүс мэтээли олох түөскүтүгэр кэтэрдэбит. Манна олох чахха үчүгэй олох музыка бөҕөтө буолуохтаах. Оксэ, дьэ бу хаччата. Кытаат. Дьэ, наһаа үчүгэй. Уонна дьэ эһиэхэ наһаа үчүгэй бу Огдо ыйдаҥа түүн диэн айар кинигэ кыһатыттан эйиэхэ бу кинигэни бэлэхтиибин. Сөп. Уонна дьэ бу эйиэхэ күнүү диэн эмиэ хахалыы айымньыны сэһэни бэлэхтиибин. Сөп. Онон дьэрэ, үчүгэй баатык бу доҕотторгутугар аймахтагыты ола маннык илиигитин көрдөрүҥ. Бары үөрбүт булуохтаахтар иһини көрөннөр. Оло үчүгэйдик кытынныгыт. Тэп киһи кыбыстыбат гына. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаатыҥ, кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар өссө да барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги иккис кыттааччыларбытын баһаалыста үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Баһаалыста. Дьэрэ, кимнээх кэллилэри аҕа уонна кыыс кэллэ, оҕото кэллэ дии. Аха, ол курдук Тимофей Трофимович Никифоров уонна Вера Тимофеевна Никифорова кэллилэр. Наһаа үчүгэй. Хөп, онон дьэ эҕэрдэ, то манна кып-кыраты бэйэҕит тускунан кыта билиһиннэриҥ эрэ. Мин Хаҥалас Качкаадыттан төрүттээхпин. Только бу аҕаһын аҕыс сылтан Амма Болугуругар география учууталынан үлэлээтим. Уонна былырыын пенсия тахсыбытым. Билиэн ньалаҥ олоробун. Аха, сөп. Сөп, оттон Вера Тимофеевна? Мен Никифоровтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтүм. Тимофей Трофимович Анна Гаврильевна улахан оҕолорубун. Икки бырааттаахпын. Куоратка үлэлиибин, биир оҕолоохпун. Сөп, наһаа үчүгэй. Дьэ, билистибит. Уонна оттон өркөн өй оонньууну көрөҕүт. Көрөбүт. Аха, онон дьэ хомойуох иһин бириэмэбит олох кыра хаалла, онуттан аҕайах ыйытыыны биэрэн кэбиһиэххэйин баһаалыста дьэрэ боруонса мэтээлгэ бастакы ыйытыкпыт маннык дьэрэ. Дьокуускай куорат дьаралыгар хотойу сэргэ ханнык кыыл баарый? Кырынаас, солоҥдо, киис, андаатар. Киис. Дьэрэ, Дьокуускай куораппыт дьаралыгар хотойу сэргэ өссө ханнык кыыл баарый? Гиэрбэбитигэр. Солоҥдо буолбата буоннаттан киис. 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 Аха, чэ киис сиэн ылыахтайыҥ уонна көрүөххэйиҥ баһаалыста сөп ду сыыһа ду. Самый сөп эҕэрдэ. Аха, киис сиэн оттон атыннык оттон саарба дииллэр дьи. Оноттон өссө бу биир тугу эмиэ ыйытан кэбиһиэххэйиҥ. Күн хантан күөрэйэрий? Соҕурууттан, илинтэн, арҕааттан, хотуттан. Илинтэн. Илинтэн. Сөп дьонун илинтэн диэни эмиэ ылан кэбиһиэххэйиҥ уонна көрүөххэйиҥ. Күммүт хантан тахсарый? О, наһаа үчүгэй. Чэчи курдук. Хомуйуох иһин бириэмэбит бүтэн хаалла. Аныгыс бээтинсэҕэ хайаан да олох хойутаабакка бастакынан кэлэҕэ. Сөп, онон бүгүн арыйда билистэххит бу туора студияны игин дии онон аныгыска олох долгуйбакка үчүгэй баатык дии олох ола дьиэтигэр кэлэ курдук аныгыска кэлээрин холкутук эп да. Оны эһиэхэ сиһиири баҕарабыт. Ото дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги санатабыт, эһиги бу өркөн өй биэриини көрдүбүт. Бүгүн сүрдээх үчүгэй киирсии буолла. Өссө үһүс паарабыт кыайан киирбэккэ да хаалла диэххэ наада. Тоҕо диэгэр биһиги кыттааччыларбыт наһаа өйдөөх буолан биэрдилэр. Хөп, чэрэ, үчүгэй. Эһиэхэ оттон бары үтүөнү баҕарабыт. Уонна үтүө өрөбүллэри хаһан баҕарар саха телевидениетин кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥыра хаалабын. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.